aga täna on ka meie kolleegidel Vikerraadios suur pidupäev, sest Vikerraadio tähistab oma 50. sünnipäeva, sest just täna aastal 1967 läks eetrisse esimene Vikerraadio saade, nii et palju õnne neile ja mitte ainult, nemad ei tähista, vaid me läheme neile külla ka täna hommikul koos loomulikult sünnipäeva tordiga, mis siin samas hommikul valmib. Lähme vaatame, kuidas neil tänane hommik möödunud on. Tort tuleb juba kõigepealt valmis teha, et Liia Virkus on stuudios meil sel teemal abiks ja mis tort siin valmima hakkab, seda saame õige pea näha. Igatahes meil on siin tiramisu küpsised on olemas, meil on toorjuustu. Kreemi vist on ka ja mesi ja pistaatse pähklid, et sellise hommikuse, esmaspäeva hommikuse magusa vajaduse saab täna kindlasti rahuldatud ja hea on minna kolleegidele tordiga külla. Kuulake teiegi täna Vikerraadiot ja ma arvan meenutamist leiate kindlasti. Kindlasti. Ja me jätkame nüüd siit köögist koos Liia Virkusega, sest Vikerraadiol on sünnipäev ja on vaja teha üks sünnipäeva tort. Tere Liia! Tere hommikust! No ütle, mis torti me täna hommikul Vikerraadiole teeme? Teeme sidruni tiramisuud. Saavad kohe mõnusa kevadise kauni tordi. Mis on vaja ühe korraliku tiramisuu tordi jaoks? Tegelikult läheb tiramisuu küpsiseid, siis läheb toorjuustu vaht läheb vahele, toorjuust ja vahukoor, natuke vanillisukrut ka. Siis läheb sidruni kreemi, mille võib ise teha, võib ka poest valmis osta. Ja me kastame kõik küpsised sitruslikööri ehk kontroosse. Võib ka sidruni mahla sisse kasta, aga siis pole päris see, tegelikult see annab sellise mõnusa mekki tordi. Et oleks ikka õige tiramisuu, jah? Õige tiramisuu. Kevadine sidruni tiramisuu. Kui raske see sidruni kreem ise teha on? Ei ole üldse raske tegelikult. 5 minutit piidil kuumutada ja jahtub selliseks paksuks. Et on munakollane või suhkur ja tegelikult polegi muud. Ja ongi olemas. Vesi vannil natuke kuumutad. Millest me alustame? Kanname siia laame küpsised. Laame kastame siia. Kõigepealt ma panen kihikreemi. Vahust on siis vahukoore, vanillisukru ja toorjuustu. Väike kihikreemi, siis kastan kõik küpsised siia limoncello või siis kontroosisse. Need siia kreemi peale, siis on kiht sidrunikreemi, kiht jälle toorjuustu vahtu. Uus kiht küpsiseid, mis on kastetud likööri sisse. Ja jälle samamoodi peale kaunistada külmkappi. Et tegelikult laod kokku mingi 10 minutit seda torti. Ja maitselamus on vau. Kaugelda see kappis peab seisma, et oleks sellise mõnuse ja õige maitsega? Ütleme 4 tundi, kui nii üleöö on isegi kõige parem. Et siis ta jääb mahlane ja läbi muud. Mahlane, jah. Kas see peab olema selline, just selline alus selles mõttes, et ta võib ka teha mingi kausi sisse äkki või kuidas see? Saab ka kausi sisse, siis sa võivad kuidagi neid küpsiseid niimoodi murdma ja poolitama. Muidugi saab kausi sisse ka teha või mingi ahjuvormi sisse näiteks. Ei ole väga suurt. Ei ole ja sa võid teha muidugi ka 4-kandilise, kus laud siis 2 kihti neid. Aga minu tiramisuu kuju on hästi ilus, kui ta on nagu selline piklik. Selline õige. Varsti näeme. Väga tore, aga ma küsin su käest teile, et kui tihti sa pead üldse sellised sünnipäeva torte tegema? Kui palju sult, ma ei tea, sõbrad või tuttavad, et sa küsivad, et ole hea, tee veel üks tort, sa kindlasti oskad ju. Päris palju, kui ma küsin just külla tulles, et mida ma siis kaasu võtan, siis ikka, et no tee mingi hea tort jälle. On mingid lemmiktortid ka, et ma sõprad välja kunnud? No pesee baasil ikkagi Pavlova stiilis või pesee rullid. Ka tiramisuu on väga levinud toorjuustukoogid. Porganditort, peeditort, igasuguseid on. Mis torti sulle endale kõige rohkem meeldib teha? Mis on kõige sellisem lemmikum? Mulle meeldivad ka tegelikult pesetordid. Ja mulle meeldivad tordid, mida saab eelmine päev valmis teha, minu arust, siis on rahulik. Kuule, aga me saame nüüd hakata vaikselt siin vist... Jah, tulebki hakata kokku panema, et saaks ta imbuda külmkapis. Kas sa näitad meil ette ka, kuidas see käib äkki? Aga sellest mul on nüüd kreem vaja vahustada. Sa hakkad kreemi vahustama nüüd? Seda me saame teha siis, kui meil on mingisugune muu asja ehtes parasest aega. Seda ei saa siin praegu suristada, jah. Mul mujal nüüd see suristamine. Aga kuidas me seda torti kaunistame? Kui meil on nüüd see valmis laotud siia peale, kõik ilusad kihid on olemas. Siis ma võtsin tegelikult kaasa astelpaju marju, et teeme siia 50 peale. Ja pistaatsepähkleid hakin ka, selline kaunis roheline. Ja annab head maitsed ka. Kas need pistaatsepähklitega kaunistamine on mingi selline viimase aja trend või see on juba... See on ka suht ja viimase aja trend, et neid on rohkem saada. Meeldivad pähklid ja ta jääb kihtilt roheline. Mis asjadega veel torte kaunistatakse viimasel ajal? Mulgi tegelikult marjad on hästi levinud, sest marju on nüüd aastalingselt poes saada. Pähkleid, šokoladi kindlasti ohtavad, šokoladi kreemid, lasuurid on muidugi väga popid. Nad peavad kuidagi nirisema mõnusalt tordilt alla, siis nad on hästi ahvatlevad. Kas sellest sefiiri
portsu nagu vanasti oli tortide peal , sellist asja enam ei ole või see on uuesti tagasi tulnud ? pidi olema , see on täitsa tagasi tulnud , just nostalgiatordid , mina ise ei ole selline sefiiritordi fänn , et minu arust on ta hästi magus , aga pidi olema täiesti , vana tuleb tagasi . kui paljud eestlased viitsivad ise kodus torte teha , ma saan aru , et kooke tehakse küll vist , aga kas torti võetakse ikka ette ka või ? natuke vähe vist jah , kooke küpsetatakse rohkem , aga nüüd võib-olla ongi vaja selliseid lihtsaid torte , kus sa ei näe hullu vaeva , vaid tõesti paned 10 minutiga tordi kokku , et . et nii on . seda ei peaks küll kartma , see on tõesti lihtne . et kõik , kes söönud on küsinud küll mu retsepti ja hakkad selle järgi tegema , et see on mul nagu selle kevade hitt kuna suvi tuleb , siis ma küsin kohe , kas kõigile nendele , kes kardavad , et noh , söön selle ühe tüki ära ja siis on rannavorm läinud . ei ole kindlasti , ei ole . no siis on väga hästi . et ta ei ole nii rammus ja sa ei söögi talle väga palju ka . üks kiire ja lihtne tort on meil siin sünnipäevaks ikka raadiole valmis . hea kiire lihtne tort . no kohe varsti näeme lähemalt ka , milline see tort valmiskujul hakkab välja nägema aga... . jah , praegu on natuke hale . natuke hale näeb välja , ei ole hullu , tuleb kreem ja selline mitu korda peale . kollaseid kihte ja kõike . just . meil köögis suur sagimine käimas , nimelt valmistame ette ühte torti ja saate lõpus me külastame ka Vikerraadio stuudiot ning Liisu läheb ja viib selle tordi meile kenasti kohale . Liisu , kus maal me tordiga oleme praegu ? no me oleme siin köögis täpselt nii kaugele jõudnud , et tort on iseenesest valmis . Liia Virkus võtab selle kohe külmkapist välja ja me saame hakata seda nüüd kaunistama . jaa  nii , me saame korraks kiirelt rääkida ka , kes varem ei näinud , mis tort see on ja kuidas see käis ? see on üks ütlemata lihtne tort . no ei näe väga lihtne välja . ei näe või ? tegelikult on tõesti 10 minuti kokkuladumine . et selleks läheb vaja tiramisu küpsiseid , läheb vaja toorjuustu , vahukoort , sidrunikreemi , mida võib ehk lemon curd'i ingliskeelset sidrunikreemi , mida võib siis poest tänapäeval valmiskujul osta , kui on kiire ja ei ole väga osav köögis või siis keeta ise , on tegelikult sidrunimahl või suhkur ja munad , munakollased , muud polegi . küpsised me leotasime , eks ju , seal sees ära . ja väga oluline jah , tsitruslikör ehk Cointreau või siis limoncello , mis kellelgi kodus on ja kes teeb lastele , loomulikult sidrunimahl sobib ka , aga see ei ole päris see . no et ma pean ütlema , et siin on seda sidrunilõhna on küll tunda , ikka niisugune mõnusalt nagu . ja see annab see tsitruslikör muidugi ka ei saa salata . ja siis ma panen , vahustan toorjuustu vahukoore , panen selle väikse kihi siia põhja , et ta tuleks mahlasem kastan küpsised liköri sisse , supp peale . siis tuleb sidrunikreem . sidrunikreem . vahukoore toorjuustu vaht , jälle Cointreau'sse kastetud küpsised ja ongi valmis  väike kaunistus . kas kihtide arv on selline , mis võib kohe kasvada või no, kuidas kellelegi tundub ? mina olen harjunud kahe kihiga tegema , sest uskuge , ta vajub teil lihtsalt laiali muidu no. . et kui panna kolmas peale , on väga efektne , aga lihtsalt raskusega nagu vajub ära . nii ja nüüd me saame kaunistada . staatse pähklitega ja astelpajuga . ma paneks vist enne kõigepealt , me mõtlesime , et teeme 50 peale . nii et . teeme 50 . see on nüüd selline sünnipäevatort . loo protsess , et ega ma iga päev numbreid ei tee , aga katsume siia selle ilusa 50 kuidagi saada  ja need pähklid on vaja siis lihtsalt ära koorida . ja pähklid lihtsalt koorida , mul on siin see töö veel ka pooleli , et ja hakkida kergelt , siis paneme sellist kergelt rohelist peale , et noh , iga päev me ju seda 50 astelpajust ei teegi , siis piisab täiesti pistaatsia rohelisest , mis on kevadvärvid , kollane , roheline . no meie jätame siin siia Liia nüüd kaunistama ja meie jätkame taas siit kööginurgast , kus on Liia Virkus hommikutse teinud Vikerraadio sünnipäevatorti . mis tort see on ? see on sidrunitiramisu  kui tavaliselt klassikaline on see mõru kakaoga ja alkoholi sisse kastetud tiramisu küpsised , siis see on sidrunikreemi ja tsitruslikööriga hoopis . nii et mõru šokolaadist ja tumedast tiramisuust on asi kaugel . sellise suvisem variant tiramisu . kevadine . kas selle vahukoore asemel näiteks saab kasutada mingit muud asja ka , kui inimesele vahukoor üldse ei meeldi ? no väga mitte , see on ikkagi kas vahukoore mascarpone või vahukoore toorjuustukreem siin vahel , et keeruline asendada . ma kardan jah , et see vaht peab olema selline õhuline ja hea , et muidu ei ole päris tiramisu . aga mis selle põhilise tiramisu nii-öelda tordi siis teeb , et kui sa ütlesid , et me võime kasutada ka kohvi , siis mis see põhiline on , et kuidas no, tegelikult teha? Ongi sellise natuke mõru ja magusa kontrast , et Tõsta mind üles on nagu tõlkes see tiramisu et siin on ikkagi see liköör ja magus ja siis natuke mõrk ja sidrunikoor ja kõik see annab selle mõrkja ja magusa . muidu on siis kohvi ja liköör , mis annab sellise nii , aga me panime sinna alla , eks ju , selle esimese kihi kreemi , siis tulid küpsised . siis tuleb jah , sinna liküüri sisse kastetud küpsised , siis on sidrunikreem , siis on jälle toorjuustu vaht , küpsised , mis on kastetud , kindlasti immutada alati , kas siis sidrunimahla või tsitruslikööri , kuidas keegi soovib .
ja uuesti kreem ja külmkappi, et põhimõtteliselt kindlasti ta võiks seista, ütleme, 4 tundi kuni üleöö. Aga kui rohkem immutada, siis täitsa tunni kahe pärast on ka söödav. Nii et ma arvan, et see on väga hea juba. Väga selline, vaatlen, sünnipäeva tort näeb välja ka. Aga sul on siin raamatus veel 50 torti. Ma saan aru, et seda torti siin sees ei ole. See ei ole. Siin on mitu seda klassikalist tiramisuud, küll kaks erinevat, aga sidruniga ei ole. Et see on mu selle kevade hit tõesti. Et... No me saame siis kolleeg Vikerraadiost just selle mõnusa kevadise tiramisuutortiga üllatada. Aitäh sulle, Liia, täna hommikul. Palju õnne, Vikerraadio. Just.